Trend Alert ku Tessa Peters. Coffee lovers, pa boso tin algo ku bo no ke faya. Algo ku sigur bo tin ku pone alto riba bo lista di mi tin ku purba. E ta e frappé mas nobo riba e tereno di koffie i riba nos merkado. Pa mayoria hende, kòfi ta e motor pa kuminsá e dia. Kòfi kayente, kòfi friu, espresso, latte macchiato, cappuccino i tambe e frappé ku bo ta haña den diferente sabornan delisioso. Un alternativa perfekto pa esnan ku ta adorá nan kòfi Pero cu tog ta prefera algo friu n'e momentonan calor. Pa calma e aficcion pa kofi, Smith and Dorlas orguyosamente ta presenta nan adicion nobo nobo riba e tereno di Frappé, pa tur coffeehouse na Aruba por extende nan menu di kofi. The Original Cappuccin Frappé ta un bebida delicioso cu bo ta haña den diferente sabor. Fácil pa prepará i un delicia pa consumí. Cada un cu su nomber special ta indica e caracter di e frappé. Crunch Time, frappé extremo di toffee coffee. Ridiculous Good, frappé di crema di coco. Enjoy the Rich Life, frappé di chocolate chip puro. I e Wish Granted, cu ta e famoso Java Chip Frappé. Mm mm mm, heerlijk! E preparacion ta facil, bo mester un blender, agrega cinco ons di lechi of awa, e mix di sabor desea, un scoop di ijs y blend. Top it off ku whipcream et voila! Bo Java Chip Frappé ta kla! Fásil i rápido. Tambe esnan ku ta sufri di alergia por disfrutá di un dushi frappé di cappuccino. E Tart Culture ta un frappé di yoghurt fat-free, gluten-free i ta kontené probiotics, ku ta super bon pa bo sistema digestivo. I p'e amantenan di te tin e Sweet Comfort Indian Chai Latte, ku ta un latte di te preto. Yummy! Ku su sabornan galorná i paketenan inovativo, Cappuccin ta hasié fásil pa yuda bo krea un bebida popular i sin kosto alto. I tur esakinan ta obtenibel desde otro siman ya kaba na Smith and Dorlas. Pa mas informashon tuma kontakto ku Smith and Dorlas na 582 0888 òf mail nan na sales at smithdorlascaribbean dot com. Tambe bo por bishita Smith and Dorlas Caribbean NV riba Facebook.